Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zahra Safira dari kelas 8 C nomor urut 30. Hari ini saya akan mendemonstrasikan salah satu puisi Bugis. Paddibolai tongengnge ri atimmu, karya Haji Patunruang. Masagena atie natappa itajang, natuo tongengnge. Nawarekke maseppa atie tajangnge, naripahang atongenna Puangnge. Nakkibolai atongenna Puangnge, matu riada pattuju na sulasa'na. Malebbi tona kedo lanro ale. Tuo temmatinro tongengnge, mate mua jekkoe, temmate lempu'e. Tongeng ri ati, lempu ri mata, tenri pakaweling-peli pakkita. Tongeng ri ati, lempu ri dacculi, tette sala ri parengngerang. Tongeng ri ati, lempu ri nawa-nawa, tette sala ri tangnga. Maloppoi bicara, napatikke Puangnge ri ati. Tongemmu aga. Maloppoi bicara, napatikke Puangnge ri ati. Tujumu aga. Maloppoi cinna, napatikke ri ati. Witako tu. Kirampe mua ada belle nakkeda mua Puangnge, tassalako. Kikkedoa mua gau saba nakkeda mua Puangnge, takkalupako. Natema patikke Puangnge ri atimmu, nasalaino Puangnge, mujokka tungke'na. Anre memenni macenningnge namalunra, iyakiya magangka'ni ri cegoro'mu. Tangnga memenni makessingnge, engkalinga memenni, aja lalo temmuatangnga ri kobburu'e. Mupo sugi-sugimu, mupo lessi-lessimu, mupo acca-accamu, mupo ulle-ullemu, caloria cikke'mu tawamu. Maelo'ko tu nasalai Puang Marajae.